As we stand, mientras que nos ponemos de pies, we're going to dive right in. vamos a zambullirnos. Before we go any further, I want to thank Marisa for making a big effort. This Le damos morning. gracias a la hermana Marisa por hacer un muy gran esfuerzo. She's not too sure about her Spanish, but she's much better than me. Ella no es muy confiada en su español, pero es mejor que yo soy. And if she needs a little help for a word, just say Si it. ella necesita su ayuda, por favor, les pido que le ayuden. Brother Carlos and Brother Alex, Hermano Carlos, hermano Alex. she'll submit to you too. Ella se someta a ustedes dos. Y a As todos. we bow our head in prayer, Mientras que oramos, let's ask Sister Rhodes that she will. vamos a pedir a la hermana Rhodes que nos dirija en oración. Yes, amen. Yes, make it easy for me. Say, Father. Yes, amen. You may be seated. Pueden sentarse. We're going to turn to the book of Luke this morning, Vamos a ir al libro de Lucas en esta mañana, chapter 19. capítulo 19. I'm sure it is a chapter that's being read across the nation today, Estoy segura que es un capítulo que se está leyendo a través de esta nación en esta mañana. but we're going to read it here in this congregation. Pero vamos a leernos aquí entre nosotros. Starting with verse 29, Versículo 29. we would love to be able to read the whole chapter because it all connects, Quisiéramos poder leer el capítulo entero porque todo se conecta, but we won't do that pero no lo vamos a hacer. because we'll just take out certain verses to use this morning. Simplemente vamos a tomar algunos versos. And it came to pass when he came nigh unto Bethphage and Bethany at the mount called the Mount of Olives, he sent two of his disciples, Y aconteció que llegando cerca de Betfagé y de Betania, al monte que se llama de los Olivos, envió dos de sus discípulos, Go ye into the village over against you, diciendo, id a la aldea de enfrente, in the which at your entering ye shall find a colt tied, y al entrar en ella hallaréis un pollino atado, thereon yet never man sat. en el cual ningún hombre ha montado jamás. Loose him and bring him hither. Desatadlo y traedlo. And if any man ask you, why do you loose him? Y si alguien os preguntare, ¿por qué lo desatáis? Thou shalt then say unto him, because the Lord hath need of him. Le responderéis así, porque el Señor lo necesita. And they that were sent their way, and found even as he said unto them. Fueron los que habían sido enviados y hallaron como les dijo. And as they were loosening the colt, the owners thereof said unto him, why loose thou the colt? Y cuando desataban el pollino, sus dueños les dijeron, And they ¿por qué said, desatáis el pollino? and they said unto him, Lord, Ellos dijeron, the Lord hath need of him. porque el Señor lo necesita. And they brought him to Jesus, Y lo trajeron a Jesús, and they cast their garments upon the colt, y habiendo echado sus mantos sobre el pollino, and then Jesus sat upon him. subieron a Jesús encima. And as he went, they spread their clothes in the way.
y a su paso tendían sus mantos por el camino. And when he was come nigh, even now to the descent of the Mount of Olives, Cuando llegaba ya cerca de la bajada del Monte de los Olivos, the whole multitude of disciples began to rejoice and praise God with a loud voice, saying, toda la multitud de los discípulos, gozándose, comenzó a alabar a Dios For all the mighty works that they have seen, a grandes voces por todas las maravillas que habían visto, saying, Blessed be the King that cometh in the name of the Lord. diciendo, bendito el Rey que viene en el nombre del Señor, Peace in heaven paz en el cielo and glory in the highest. y gloria en las alturas. This is the reading of what today is called the triumphant entry into Jerusalem. Esta es la escritura que se llama la entrada triunfal en Jerusalén. Many today call it Palm Sunday. Muchos lo llaman el Domingo de Ramas, But one thing about this scripture, de Ramos, pero hay algo acerca de esta escritura that this scripture appears, which is a very rare thing. que es, en esta escritura hay algo muy raro que ocurre. It occurs in all four Gospels. Y ocurre en las cuatro epístolas, los cuatro, evangelios. And in different things that Christ did here on earth, Y en diferentes cosas que Jesús hizo en la tierra, different aspects were given by the four writers. los cuatro escritores lo escribieron y lo dijeron en diferentes maneras. Matthew, Mark, Luke, and John. Mateo, Marcos, Lucas, Juan. But the account of his triumphant entry into Jerusalem Pero la entrada triunfal en Jerusalén was written by all four. se escribió por los cuatro. That's for you all right down, have for your history. Eso es para que ustedes lo sepan históricamente. But Palm Sunday is not just another Sunday to celebrate. Pero el Domingo de Ramos no es cualquier otro domingo para celebrar. But on this day, certain events occurred En este día ocurrieron ciertos eventos that are for utmost importance for us as God's people and for the whole wide world. que son de suma importancia para nosotros, su pueblo, y para todos. Palm Sunday is the Sunday before Easter. El Domingo de Ramos es el domingo antes del Día de la Pascua, It was the day in which the de la people, resurrección. Es el día where they called out, Hosanna. cuando el pueblo gritaba, Hosana, Blessed is the King of Israel that cometh in the name of the Lord. bendito el que viene en el nombre de Dios. Now the word Hosanna is of utmost importance to us today too. Hosana también tiene gran significado para nosotros. When these Jewish people were hollering Hosanna, Cuando este pueblo judío gritaba, Hosana, they were actually saying, ellos estaban diciendo, Save me, I pray. sálvame, te pido, Preserve us. presérvanos, Defend us. defiéndenos. Today, Hosanna is used in a different text. Hoy, Hosana se usa en otro contexto. We use it as a joyful praise. Lo decimos como algo de alabanza, de gozo. It was very much the custom in the Middle East. Era la costumbre en el Oriente, We want to lay a en el Medio foundation here. Oriente, And we want to lay a foundation. y queremos poner un fundamento That when someone that was worthy, que cuando alguien que era digno, someone with high honors, alguien con mucho honor, that when they passed by, que cuando ellos pasaban, that they would wave branches or leaves, el pueblo o los que los rodeaban alzaban los ramos. and Christ was given this honor. Y a Cristo se le dio este honor. And in Mark, Matthew, and Luke, they even say they put their garments down. Y en Mateo, Marcos, Lucas y Juan se dice que también pusieron sus mantos. But John was the only one that wrote Pero Juan fue el único que escribió palm ramos, los ramos. And palm branches have a symbol for God's people. Y los ramos tienen un significado para el pueblo de Dios. They were used as a symbol of triumphance Se usaban Victories. como un símbolo de victoria, and for something that they had triumphant over. algo en el cual ellos pudieron triunfar. It is mentioned in the book of Revelation, Se menciona en el libro de Apocalipsis. where they were dressed in white robes and they had palms in their hands. Estaban vestidos de blanco y tenían ramos en sus manos. And yet, when Christ starts out on this journey, Pero cuando Cristo empieza en este viaje and he has all this honor given to him, y a Él se le da todo este honor, there was something occurring to Christ as he
sat on this colt. Hay algo que le estaba ocurriendo a Jesús mientras que él estaba montado sobre este pollino. And I have a burden this morning. Y yo tengo un peso en esta And I'll mañana. tell you when I get to the heart of it. Y les voy a decir cuando llegue al peso. But as we think about Christ riding a colt, Pero mientras que pensamos en Jesús montado arriba de un pollino, and all these have symbols, y todo esto tiene símbolo, but let's think about the Christ that is sitting on the colt. pero vamos a pensar en el Cristo que está montado sobre el pollino. Christ knew Cristo sabía as he was going into Jerusalem que mientras él entraba a Jerusalén, that it was going to be dangerous que iba a ser peligroso and it was going to be hard. y que iba a ser difícil. Jesus knew he was about to face a lot of situations in Jerusalem. Jesús sabía que él iba a enfrentar muchas situaciones en Jerusalén. Remember, Recuérdese, this is the Son of God that knows everything sitting on the colt. este es el Hijo de Dios que está montado arriba del pollino, que conoce todo lo que va a pasar. He knew what was ahead of him. Él sabía lo que iba a He knew suceder. what he had to face. Él sabía lo que tenía que But enfrentar. everybody that was saying Hosanna did not know. Todo lo que el pueblo decía Osana no sabía. He knew he was going to be tortured. Él sabía que lo iban a torturar. He knew he was going to be rejected by those that were hollering Hosanna. Él sabía que él iba a ser rechazado por los mismos que gritaban Osana. But what he carried deep in his heart was he knew he was going to have to die. Pero más de todo, él cargaba en su corazón el conocimiento que él iba a morir. So to all those in the crowd, he was happy. Para todos en el pueblo era una ocasión feliz, But for Christ, pero para Cristo not so happy no era tan feliz, because he knew what he had to face. porque él sabía lo que él iba a enfrentar. His entry as he was going into Jerusalem was unique. Su entrada, cuando él entró en Jerusalén, fue único. He wasn't going to do what he usually did. Él no iba a hacer lo que él hacía de costumbre. He wasn't going to walk in. Él no iba a caminar. He had walked through those gates many times. Él había caminado por esas puertas muchas veces. And he wasn't going to sneak out either. Y él no iba a salir a escondidas tampoco. He wasn't going to go through, Jerusalem had several gates. Jerusalén tenía varias puertas. And he wasn't going to sneak in any gate. Y él no iba a ocultarse, a entrar por alguna puerta. He was going to enter in through the gate riding a colt. Él iba a entrar en un pollino. He was making a statement. Él estaba diciendo algo con este hecho. With the heavy heart that he carried, Con el corazón apesumbrado que él llevaba, he still was preaching to the multitude. él estaba predicando a la multitud. No matter how we feel, dear ones, No we have to importa. continue to live for Christ. No importa, mis queridos hermanos, cómo nos sentimos, tenemos que continuar viviendo esta vida. We can be sick. We're going to be afflicted. Podemos estar enfermos, podemos estar pasando por una situación. We may even have a diagnosis of death pending. Quizás hasta nos digas que nos vamos a morir, But that should not oppress us to the degree that we cannot spread the gospel. pero no nos debe aguantar de decir y proclamar la verdad. Because Christ, in the moment where he knew he was going to face death within a week, Porque Cristo, aún conociendo que iba a enfrentar la muerte en una semana, he still was preaching through his actions. él estaba predicando a través de sus acciones. So as he rolled this donkey down the aisle, down the path or the gate, Y mientras que él estaba sobre el pollino caminando, he was making a statement. él estaba diciendo algo. He's saying, I'm a king, Él estaba diciendo con sus acciones, yo soy rey, but I'm not a king because I'm riding a horse. pero no soy rey porque estoy montado en un caballo. Because horses were known to be a symbol of warfare. Porque los caballos se daban a conocer por ser criaturas de guerra. But I am a king, I'm riding a colt Pero yo soy rey y estoy montado en un pollino. because I bring peace. Porque yo traigo paz. He was preaching. Él as he estaba was facing death. predicando mientras que él enfrentaba la muerte. Now, we would like to give you a little visual this morning. Queremos darle algo visual en esta mañana. We want to turn in our Bibles into verse 37. Versículo 37. And a great multitude spread their garments in the way. 37. Yeah, Matthew 21. Oh, Oh, I'm sorry. Matthew 21 and 8. Mateo- It's the same one as in verse 37. Mateo 21. Matthew 21, what? It's 8.
Mateo 21, I'm sorry. versículo 8. But it's the same as in verse 37 here in 19. But it's phrased a little different. It says, and a great multitude spread their garments in the way. Y la multitud, que era muy numerosa, tendía sus mantos en el camino. And others cut branches from the trees. Y otros cortaban ramas de los árboles. So this morning we're going to give you a little bit of a visual Y esta mañana le vamos a dar algo visual of what happened that morning. de lo que pasó en ese día. Now those, if you read your scripture carefully, Si leen sus escrituras cuidadosamente, those that came with him originally, los que vinieron con él originalmente, the Bible says was a multitude of disciples. la Biblia nos dice que era una multitud de discípulos. And as they followed or came near to the gates, Y mientras que ellos se acercaban a las puertas de la ciudad, the disciples, the followers, los discípulos, los que los seguían, the followers of Christ, los que seguían a Cristo, they began to praise God. ellos empezaron a alabar a Dios. Go to the scripture. It says, Vayan a la escritura. and the multitude of disciples. Dice la multitud de los discípulos. Remember, in the upper room there was 120. So there were disciples. Recuerda They were que followers of que Christ. en el aposento alto había 120, eran seguidores de Cristo. They didn't know what was going to happen to them later on. Ellos no sabían lo que les iba a suceder después. But at that moment, they were following him. Pero en ese momento ellos estaban siguiendo a Cristo. And they began to shout, Hosanna! Y ellos empezaron a proclamar, ¡Hosana! And as Christ is coming, what do they do? Y mientras que Cristo entraba, ¿qué hicieron ellos? What did they do? ¿Qué hicieron? Keep singing Hosanna. This is what it looked like. Something like it. Parecía algo a esto que están viendo. On that day when En he ese began día, to enter in. Cuando Él empezó The faithful su few, entrada, the faithful few los pocos fieles began empezaron to enter into Jerusalem with him. a entrar en Jerusalén con Él. Later on, we're going to find out what else happened. Y después vamos a ver lo que sucedió. I'm not a horse, Yo no soy un pollino, but just imagine that Pero- this is a donkey. pero imagínense que esto es un asno, Because even in this, porque aún en esto there's a lesson. hay una lección. And here comes that donkey, Y aquí viene ese asno, treading on all these garments caminando sobre estos mantos and all these branches y los ramos that have been poured out to give honor. que habían sido puestos para honrar a Dios, a Cristo. Now, garments in the age, in the time of Christ, Y los mantos en el tiempo de Cristo were very important. eran muy importantes. Go home to your closet this afternoon. Vaya a su hogar en esta tarde y abra su closet. Find out how many jackets you got. Y mire y cuente cuántos mantos y chaquetas o abrigos ustedes tienen. I didn't ask them to take off their suit jackets. Yo no les pedí que se quitaran sus trajes. These are mine. Estos son mis mantos. See? This is the donkey walking over what I have laid down. Este es el asno caminando arriba de lo que yo he puesto. That brings us to a thought which is just a little addition right here. Que nos trae a otro pensamiento. That they were willing to give everything they had because their mantle was of utmost importance to them. Ellos estaban dispuestos a rendir todo lo que tenían porque su manto era lo más importante que tenían. They slept with their mantle. Ellos dormían con sus mantos. They used it to cover themselves when they were cold. Ellos usaban el manto para cubrirse cuando tenían frío. They used it to make a pillow on a stony ground. Usaban el manto cuando necesitaban una almohada para acostarse. They used it to cover themselves against the winds and the elements. Lo usaban para protegerse de los elementos naturales, el And viento, those la people lluvia. only had one. Y ellos nada más que tenían un manto, But yet they were willing. pero estaban dispuestos. This was the disciples that followed him. Estos eran los discípulos que lo seguían a él.
They were the ones that were willing to lay down. Ellos eran los que estaban dispuestos a entregar su manto. They didn't know what they were doing. They were actually symbolizing something. Ellos no sabían lo que estaban haciendo, pero esto simbolizaba algo. They were going to have to lay down a lot, even their life later on. Después, ellos iban a tener que rendir mucho más, aún sus propias vidas. And it makes me come to this question this morning. Y yo me pregunto en esta mañana, What am I laying down for Christ? ¿qué estoy yo dándole? Y What would I dando en be esta willing? mañana, What would I be willing to let a horse ¿qué estoy yo dispuesto a entregar para que un asno o un caballo walk over me? pisotee sobre él? That's the attitude we take when we lay down all. for Esa es Christ. la actitud que debemos tomar cuando rendimos todo a Dios. But what we want to drive home this morning is the crowd that was there. Queremos hacer énfasis en esta mañana es la multitud. The crowd that was here in this congregation this morning, all of you didn't partake. La multitud que está aquí en esta mañana, no todos participaron. And the same way in the day of Christ. Y así fue en ese día. Some of them didn't partake in that action. No todos participaron. Some were lookers. Algunos simplemente miraban, eran observadores. Others were just there. Otros simplemente estaban allí. I don't know if you know what it's got a name. A flash mob is. How many of you know what a flash mob is? No sé si ustedes All saben, young people know. se llama en inglés un flash mob. But all of us older people, we don't know. Los jóvenes saben lo que es, los adultos quizás no tanto. Flash mob started back in 2003, which the real one started here. Un flash mob, que es un grupo de personas, y se lo vamos a explicar ahora, empezó en el 2003, pero de verdad empezó aquí. Started right here. Empezó aquí. This is the first flash mob. Este es el primer flash mob. Of course, today what they do, Lo que it's ellos especially hacen common hoy, among the young people, y especialmente es muy común entre los jóvenes, and I've seen it done with choirs, and I've seen it done with actors or y lo he mimes. visto con coros, lo he visto con actores, puede ser cualquiera. And normally what it is, it says they text each other, or they, whatever you do, tweet each other, or you Facebook each other, or you, Se whatever. comunican de una forma electrónica, texto, o email, Yeah. o Facebook. They do all this stuff, and they Ellos se comunican to meet in a certain place at a certain time. que se van a congregar en un lugar en una hora específica. I send it to Brittany, and Brittany sends it to everybody in her list, and Yo se lo and mando a everybody- Britney se lo manda a todos sus Steve, and then contactos, Steve even sends it to Amber, and Amber sends it to everybody in Steve her se list. lo manda a Amber se lo manda a todos sus And contactos. before we know, we have a mob. Y cuando vamos a ver, tenemos una multitud. And they're going to appear in that one place, Y se van a aparecer en ese lugar, en esa hora, at that one time. en ese momento. That's where they're going to appear. Ellos se van a aparecer todos. I've seen choirs appear like that in malls, and they all start singing. He visto coros que se aparecen y empiezan a cantar. I've seen where mimes do that in like a round circle place in a mall or wherever, and all of a sudden people start acting and doing things. He visto a, no sé cómo se llama en español, lo que hacen así, que se visten de blanco. But it's a group that comes Los que together. no hablan y son actores, entonces aparecen en un lugar y lo hacen. But it's a big group that comes together that nobody knows each other really. Y de verdad, quizás ni se conocen, pero todos se aparecen en ese lugar, en ese momento, para hacer algo específico. To do something specific at that particular time. Para hacer algo específico. Well, this, Esto, when Jesus starts into Jerusalem, cuando Cristo empieza a entrar en Jerusalén, somebody runs to the marketplace and says, hey, there's this man that's the healer. He's coming in. alguien corre al mercado y dice, ahí viene el que es sanador. He's coming. Él viene, corre, He's corre. on the main path. Él está en el camino central. And then those in the market that are interested, they go running. Y todos los que están en el mercado que quieren ir, corren a verlo. Somebody runs to the neighborhood and says, hey, Jesus is coming into town. Alguien va al vecindario y dice, Cristo viene. First flash mob, El primer flash mob. they appear. All of a sudden, there was a great Todos multitude. se aparecen y es una multitud. And you say, well, how can that happen? In reality, Jerusalem wasn't that big. Y quizá usted pregunte, ¿cómo puede suceder esto? Pero Jerusalén en sí no era tan grande. But what happened, this was the Passover.
Pero este era el día de la Pascua. And people came into town. Y muchos venían a Jerusalén. According to Josephus, De acuerdo a Josafat, that's something else from young people's history. Josephus, He was a great Jewish historian. él era un historiador judío muy famoso. According to him, there would be over 1 or 2 million people in town. De acuerdo a lo que él escribe, en este tiempo del año habían de 1 a 2 millones de personas And en this is Jerusalén. based on the calculation Y esto es basado en las calculaciones. that in the temple they would slaughter over 250 lambs. Que en el templo se mataban 50,000. 250,000 ovejas. One lamb for 10 people. Una oveja por cada 10 personas. So there was a lot of people in town. Había muchas personas And en a la ciudad. lot of people had heard about Jesus. Y muchos habían escuchado. So all of a sudden, Y de pronto, there was not just the multitude of disciples. no era simplemente la multitud de discípulos, There was a mob. había una multitud grande. But it's interesting to read when you read this in the Bible. Y es interesante, mientras que uno lee en la Biblia, The Bible says there was a great crowd. la Biblia dice que había un grupo grande. Later on, when they say crucify him, is a big mob. Después, cuando lo crucifican, es una multitud But we want to talk grande. about those that are in that crowd today. Pero That's Palm queremos Sunday today it is. hablar de los que están en la multitud en el Domingo de Ramos. The first people that stand out in my mind Los primeros que vienen a mi mente are the son Roman soldiers. los soldados romanos. They were there. Ellos estaban ahí, They were with their horses. estaban montados sobre sus caballos. And when they heard there were people gathering on the main path into Jerusalem, Y cuando ellos escucharon que habían muchos que se reunían en este camino central, they were responsible for crowd control. ellos eran responsables de mantener control sobre las multitudes. The soldiers had to go and check out and see what was going on with all these Jews. Soldados tenían que ir a averiguar lo que estaba pasando. There they saw all these poor Jewish people that they were their subjects, Y ahí vieron sus sujetos, judíos, súbditos, pobres judíos, because Rome was ruling over Jerusalem. porque Roma estaba gobernando sobre Jerusalén. In the program that Brother Nelson did, we remember how the Romans were dressed with all their armor, their big old hats and things. En el programa que hizo el hermano Nelson, nos recordamos cómo los soldados romanos se vestían con su armadura. They were intimidating, but yet they circulated in the crowd to find out what's going Ellos on. daban miedo, pero se circulaban entre las multitudes para averiguar lo que estaba pasando. Because they could not allow an uprising. Porque ellos no podían dejar que hubiera un levantamiento. But Pero when they saw cuando ellos vieron just a man simplemente un hombre on a colt, en un pollino and the people were just waving palms and saying Hosanna, y la multitud decía Hosana, con sus they manos, just kind of laughed within their own selves. ellos quizás se reían. They thought, what is this? Decían, ¿qué es esto? Because the Romans were very used to honoring. Porque los romanos sí estaban acostumbrados a honrar. When they lined the street Cuando ellos estaban en las calles and the king was coming y through, el rey venía, he came in a gold chariot, él venía en un carrozo de oro. and he came with light De oro. horses, Y venía con sus caballos. and he came with all the things or the bounties he had gotten from war. Y él traía con él todas las cosas que él había obtenido en sus guerras. Now, the Romans thought that was a triumphant entry. Los romanos pensaban que eso era algo victorioso, So they just kind of had triunfante. to laugh. Sin embargo, al ver esto, quizás se reían. And isn't that how people treat Jesus today? Y no es así como muchos tratan a Jesús hoy. They're amused or they find it, oh yeah, it could happen. Quizás lo ven un poco entretenido o se ríen al pensar, bueno, quizás. Now, I don't understand how intelligent, sophisticated people can believe such things. No entiendo cómo personas inteligentes pueden pensar en eso. How you can think that man that is sitting on a donkey ¿Cómo ustedes pueden pensar que ese hombre montado en un pollino has the power to heal the lame, tiene el poder de sanar,
to make blind to see. de hacer que los ciegos vean. And one Roman soldier whispers to the other, says, yeah, they even said one time they saw him walk on water. Y un romano soldado quizás le dijo al otro, sí, y hasta dicen que caminó en el agua, Oh, arriba del agua. he was out in the mountains. They even said he fed a bunch of people. Y hasta dicen que él alimentó a miles. But who would believe that man on that little colt? Pero ¿quién va a creer que ese hombre en un pollino hizo eso? In all that crowd, there was a lot of unbelief. Y en esa multitud, seguro que había mucha incredulidad. Do we have any this morning here? ¿Tenemos hoy, en esta mañana, incredulidad? The spirit of unbelief works in many different ways. El espíritu de incredulidad trabaja de muchas formas. We just can't believe. No podemos creer. Then we have, the most ugliest of all. Y después tenemos lo más feo. They were there in that crowd that came running to see what was happening. Los que vinieron corriendo en la multitud para saber lo que estaba pasando. The Pharisees and the Sadducees, the Los religious ones. fariseos y los saduceos, los más religiosos. And you know what? You could spot them a mile away. ¿Y sabes qué? Uno los podía ver de una milla. Because as they began to watch, Porque mientras que ellos observaban, they got madder and madder and madder. ellos se enojaban más y más y más. They became so angry. Estaban tan enojados. Well, the Bible tells us they got so angry, they went to Jesus and told him, tell your disciples to hush. Se enojaron tanto que fueron a Jesús y le dijeron, dile a tus discípulos que se callen. Why? Because it bothered the religious people of that day to see someone else honored ¿Por in the qué? name of Jehovah. Porque le molestó a estos religiosos ver que otra persona fuese honrado en el nombre de Jehová. But on top of everything else, Y encima de todo, they had felt the wrath of Jesus. ellos habían sentido la ira de Dios. And they had felt when his eyes probed their very hearts. Y ellos habían sentido cuando los ojos de Dios miraban su corazón. They didn't like Jesus. A ellos no le caía bien Jesús. And that's the same way it is today. Y es igual hoy. There are people that do not like the real Jesus. Hay muchos que no les gusta el verdadero Cristo. The Jesus that has commandments and demands certain things out El of us. Jesús que tiene mandamientos y demanda de nosotros. They want the Jesus in their way. Ellos quieren a Jesús en su manera. They want the one that they have said, well, this is how he wants it, their own ideas, their own concepts, their own interpretation of what Jesus really wants. Ellos quieren a Jesús en su interpretación, lo que ellos quieren pensar que Jesús quiere. We cannot be children of God today No podemos ser hijos de Dios hoy and live for Jesus like we think he wants us to y live. vivir para Jesús como nosotros pensamos que Él quiere que vivamos. We have to live like he wants us to live. Tenemos que vivir como Él quiere que vivamos. He has laws. Él tiene leyes, He has rules. Él tiene reglas y And if we mandamientos. don't obey them, Y si no los obedecemos, we become a religious person. somos simplemente un religioso. Someone that will try to destroy anyone else that Alguien really wants to live for God. que va a destruir al que verdaderamente quiere servir a Dios. How many of you heard this? Oh, I don't think you really have to do that to be saved. ¿Cuántos han escuchado a alguien decir, ay, yo no creo que tú tienes que hacer eso para ser salvo? But what does God say about it? ¿Pero qué dice Dios? What has God told you about it? ¿Qué Dios le ha dicho a usted? But there are many people like the Pharisees and Sadducees. Pero hay muchos como los fariseos y saduceos It's my way. que dicen, es mi manera. This is the way we've done it for years, Esto es como lo hemos hecho por and años this is the way it's going to be. y así se va a hacer. But Jesus was bringing in something different. Pero Jesús traía algo diferente. He was bringing a message. Él traía un mensaje And these people knew what that message was. y estos sabían, And ellos it conocían lo que el was mensaje going era. to turn their world upside down. Iba a voltear su mundo como ellos lo conocían. So these Pharisees were Estos standing there fariseos se pararon allí with hate, con odio, with let's try to do something to stop this crowd. diciendo, vamos a hacer algo para parar esta multitud. But Jesus couldn't be stopped. Pero nadie podía parar a Jesús. But it's so sad. Era tan triste. It is so sad Es that tan today triste que hoy
There are many Sadducees and Pharisees. Hay fariseos y saduceos. People that have a religious spirit. Personas que tienen un espíritu And religioso. a religious spirit will take you straight to Y hell. un espíritu religioso lo va a llevar a usted al infierno. We don't have to have, we cannot have a spirit of religion. No podemos tener un espíritu de religión. We have to have the spirit of God. Tenemos que tener el espíritu de Dios. We must have a Christ-like spirit. Un espíritu que se asemeja a Cristo. And Christ right away, Y on that Cristo donkey, en ese pollino, and when he listened to him, tell your disciples to be quiet, he turned a deaf ear. y cuando los fariseos le decían, dile a tus discípulos que se callen, él se hacía el que no oía. He acted like, he said, in other words, I'm going to do it my way. It's too late now for y'all. Él pensó, yo lo voy a hacer de mi manera, y es muy tarde para ustedes. It's tragic Es trágico that many religious people, que muchos religiosos, that their religious position becomes their political position. su posición religiosa se convierte en su posición política. That's the way the Pharisees were. Así eran los fariseos. It's very tragic that men reject Christ for the things of the world. Es trágico ver que muchos rechazan a Cristo por las cosas del mundo. And it's very tragic Y es trágico that men swap que hay hombres que cambian eternity la for social eternidad gain por ganancia social and political gain. y ganancia política. And it doesn't have to be politics like the Democrats Y or the no tiene Republicans. que ser política como republicanos y demócratas. No, it's your own political agenda. No, es tu agenda política. Believe it or not, we all have politics. Todos tenemos nuestra agenda política. And it's not necessarily the kind we think of as the government. Y We no have es- our own politics. No es como muchos piensan algo del gobierno que tiene que ver con el gobierno. No, cada uno tiene su agenda política. And the Pharisees and Sadducees had their own political agenda. Y los fariseos y saduceos tenían su propia agenda política. And Christ was just a thorn in their flesh. Y Cristo era como una espina. The crowd, there were those who refused to let go of their lifestyle, their ideas, and their beliefs. En la multitud habían aquellos que no querían rendir sus creencias, sus costumbres, lo que ellos creían. Then we had the majority of the people in the crowd were these. Pero la mayoría de la multitud eran estos. Rootless followers. Rootless, not R-U, R-O-O-T. Los que le seguían que no tenían raíces. This was really the big flash mob. Era la multitud. These were probably the ones that were the loudest. Quizás los que gritaban más alto que ninguno. And they were the ones Y that were eran grabbing los que estaban the palms. agarrando las ramas. And Hosanna, Hosanna! Come on, say it, Hosanna, Hosanna! Say it, say it, Hosanna, Dilo. They were the ones that were hollering Hosanna, but didn't even know why they were hollering Hosanna. Ellos eran los que estaban gritando sana y ni sabían que estaban gritando sana. I'm a Christian, I'm a Christian, I'm a Christian. They don't even know why they're a Christian. ¿Cuántos dicen soy cristiano y ni saben lo que están diciendo? They don't even know what Christian means. Ni saben lo que significa ser They cristiano. know it has something to do with Christ because Christ is in the front of Christian. Ellos saben que tienen que ver algo con Cristo porque Cristo es parte de la palabra, pero no saben lo que están But they don't diciendo. know what it means to be really a Christian. No saben verdaderamente lo que significa ser cristiano. But the rootless people, followers, were the majority. Los que los seguían, que no tenían raíces, eran la mayoría. They were the ones that were screaming the loudest. Ellos eran los que estaban gritando más alto. You say, Sister Carol, how do you know that? Y quizás usted pregunte, hermana, ¿cómo usted sabe eso? Well, it was less than 7 days later. Bueno, menos de 7 días después, It was what, 4 or 5 days? quizás 4 o 5 días después, And they were hollering, crucify him, crucify him, crucify eran him. los mismos que gritaban, crucifícalo, crucifícalo, crucifícalo. No roots. No tenían raíces. And if we're not careful, we will have no roots. Y si no nos cuidamos, nosotros vamos a ser igual. We're going to Sin be raíces. part of a name. Ser parte de un nombre. Church of God, Iglesia de Dios, Christian, cristianos, but have no roots. pero sin raíces. Do you know when you have roots? ¿Usted sabe cuando usted tiene raíces? It's, boy, I just read this thing.
It's not when you see a palm. No es cuando usted ve una rama. Anybody can grab a palm. Cualquiera puede agarrar una A kid rama. can grab a palm. Un niño puede agarrar una rama. An old person. Una persona Sorry, sister. más anciana Can grab puede a palm. agarrar una rama And they can wave it. y puede menearla. Anybody can do that. Cualquiera lo puede hacer, But it's the one that keeps the palm, pero es el que mantiene la rama, that keeps it high que lo mantiene en alto, all the time, siempre, in all the en circumstances. todas las circunstancias. But if you're just a rootless person in the mob, Pero si eres una persona sin raíz en la multitud, you will change. usted va a cambiar. You'll go to school Va a ir a la escuela and you'll change. y vas a cambiar. Or, I did it, I know. Yo lo hice, yo sé, Right, Sister Ray? ¿verdad? We did it. Lo hicimos. There's nothing new under the sun. No hay nada nuevo que usted hace debajo del sol. That's what Solomon said. Eso es lo que dijo It el was rey good in his Salomón. time, Es verdadero en su tiempo and it's good in our time. y es verdadero hoy. But a true Christian that has roots Pero un cristiano verdadero que tiene raíces will have a life that is consistent with va a God. tener una vida que es consistente. Will always be the same. Siempre va a ser igual. It won't be a Christian that will go on coffee breaks at work. No va a ser un cristiano que va a un tiempo de break en el trabajo And listen to all the jokes. y se empieza a reír con todos los chistes sucios. It won't be a Christian that when they go home, No va a ser un cristiano que regresa a su casa that their kids don't know who's this woman and who's this man. Yes. That's not the one sitting next to me in church. que sus hijos dicen, ¿quién es este hombre y esta mujer? Ellos no son los mismos que están sentados al lado mío en el One of templo. the greatest witnesses that you have are your children. Uno de los testigos más grandes que usted tiene son sus hijos. They know how you act. Ellos sí conocen como usted es. They know how you think. Ellos sí conocen como usted piensa. They know if you're a liar. Ellos conocen si ustedes son mentirosos. But in that crowd were rootless men and women Y en esa multitud habían muchos sin raíces because they changed. porque cambiaron. They were like, what's this lizard called? Chameleons? Eran como los camaleones. When they were near Jesus, Cuando estaban cerca de Jesús, holy, holy, Hosanna. santo, santo, sana. When they are at work, Cuando están en el trabajo, as the Cubans say, como dicen los cubanos, the onions and the garlics, they come flowing out. los ajos y las cebollas salen de esa boca. Rootless, Sin raíz, changing. cambian. God demands, not wants, Dios demands demanda, no quiere, demanda consistency. consistencia. We live this way in church. Vivimos así en el templo, We glorify God here. glorificamos a Dios aquí, We glorify God here. glorificamos a Dios aquí. We don't change. No cambiamos. You know what? A lot of people bring ¿Sabe usted? their palms to church, Hay muchos que traen sus ramas al templo, but they never take them out to the world pero nunca se los llevan al mundo because they don't want the world to porque see. no quieren que el mundo vea. They are rootless. Son sin raíz, They change. cambian. Are you a changer? ¿Eres uno que cambia? Are you one thing right here ¿Es usted una forma, una manera aquí and then out there different? y después allá afuera algo diferente? Jesus faced the same thing. Jesús enfrentó lo mismo. People who had no root. Personas que estaban sin raíces. We have to beware Tenemos que tener cuidado and make sure y asegurarnos that we are grounded que estamos fundados and not like those where they changed and within y days no were hollering como los que about him. cambiaron y en unos pocos días estaban gritando, crucifícalo, crucifícalo. They were like also the people I want to call takers. Eran también como los que yo quiero decir que son los que les gusta tomar. Takers. Tomar. They want to
to get anything they can get. So they'll go with this crowd and they'll get from that one. They'll go to this crowd and they'll get from that Ellos one. quieren tomar lo que ellos pueden. Entonces, si este grupito son chupadores, si este grupito le va a dar algo, ellos se van con este grupito. Si el otro grupito le da algo, ellos se van a ir con este grupito. And that's maybe we're somewhere in that crowd that day. Maybe somewhere like that. Y quizás algunos en esa multitud eran así. Maybe he'll stop and find some fish and bless it. We'll all get lunch. Bueno, quizás él va a encontrar algunos peces y nos va a dar comida hoy. There were thousands of people there. Había miles. Oh, or maybe he'll see me and he knows that I'm bleeding inside as the woman that bled. O quizás hay algunos que pensaron, ay, quizás él ponga sus ojos sobre mí, yo estoy enferma, quizás él me va a sanar. They were takers there, Eran los que querían algo de but they él, were rootless. pero no tenían raíz. They were only there to take. Estaban ahí simplemente para coger And algo. somebody else was there that day. Y había otro ahí en ese día. Judas was there. Judas estaba ahí. Oh, we don't want to talk about him today. No queremos hablar de él We'll hoy. talk about him Friday night. Right? Vamos a hablar de él el viernes, ¿verdad? No, Judas was there No. that day too. Judas estaba ahí en ese día. And the people saw Judas, Y la multitud vio a Judas. and they thought, Y Oh. ellos pensaron, he's one of the 12. él es de los 12. But Judas Pero Judas and God, y Dios, the Father, and the Son Dios el Padre y Dios el Hijo, knew sabían that Judas' heart was not in what he was que el doing. corazón de Judas no estaba donde debía estar. Because Judas was a backslider. Porque Judas era un apartado. He had turned his back already in his heart against him. Él ya había virado su corazón y su espalda. He was just looking for a way Él estaba simplemente buscando una manera to get out of that circle. para salirse de ese círculo. You know what? There could be somebody here this morning that's just looking for a way to get out of this congregation. Y quizás hay alguien aquí hoy que está simplemente buscando algo, una excusa para salir de la So congregación. that I can go out and do what I want to do. Una excusa para ir a hacer lo que yo quiero hacer. Can't wait to be 18. Can't wait to be 21. Can't wait to be Puedo 23. esperar que tengo 18, 21 para salir, So I can do what I want to do. para hacer lo que yo quiero hacer. Brother Anthony is in our home now. And Hermano Anthony vive con nosotros ahora. it's not so fun trying to figure it all out by yourself, is it, brother? Y no es muy fácil tener que averiguarlo todo solo, ¿verdad, hermano? He doesn't have mama there. Ya él no tiene a mamá And Papa's not there. y papi no está ahí. Thank God he has us. But apart from that, he's a young man making his own decisions. It's not as easy as you think it is. Es un joven solo haciendo sus decisiones. No es tan fácil como ustedes creen. But yet you can't wait to get out. Pero sin embargo, ustedes no pueden esperar. And Judas couldn't wait to get out of that circle. Judas no podía esperar salir de ese grupo. And Christ knew it. Y Cristo lo sabía. Luke 19:38 through 41. Lucas 19:38. 38 tells us, and they blessed the name of the king. Diciendo, bendito el rey que viene en el nombre del Señor. And then it says in verse 39, and some of the Pharisees among the multitude. Y en el 39 dice, entonces algunos de los fariseos de entre la multitud le dijeron, Master, rebuke thy disciples. Maestro, reprende a tus And discípulos. he answered unto them in verse 40, I tell you that if they should hold their peace, Él respondiendo les dijo, os digo que si estos callaran, the stones will immediately cry out. las piedras clamarán. And this is my heart of my message this morning. Y aquí está mi peso. Verse 41. Versículo 41. And when he come near, Y cuando llegó cerca de la ciudad, he beheld the city al verla, and wept. lloró sobre ella. He wept Lloró over the condition sobre la condición that he had just gone through. que él había visto. He wasn't riding that donkey and having a party and Él no estaba, gazing at everybody and smiling and waving. él no estaba montado en el pollino, riéndose, sonriendo y saludando a todo el mundo. How do you feel since I raised your son from the dead? ¿Cómo tú te sientes desde que resucité a tu hijo de la muerte? How's that healing going? ¿Cómo te sientes desde que yo te restauré la vista? The arm, that withered arm. Ese brazo que yo sané, Is it working okay?
¿Está funcionando bien? No, No. he was looking at them. Él estaba Oh. mirándolos a todos. It's a strange entrance that he's doing here. Es una entrada un poco extraña. It wasn't a triumphant entry. No era una entrada triunfante. It's one that brought great burden to his Era heart. una que trajo un gran peso sobre él. It was not that Jesus was emotional, No era que Jesús estaba emocionado, that he cried, él lloró por emoción, but he had compassion pero él tenía gran compasión because he saw their hearts. porque él vio sus He corazones, saw their face. él vio sus caras, He looked into their eyes. él miró sus ojos, He saw the emptiness there. vio el vacío que tenían. That's why he cried. Por eso él lloró. It was Palm Sunday, Era el Domingo de Ramos. and Jesus was crying for all humanity. Y él lloraba para toda la humanidad. He didn't just see your face on the side of the road. Él no simplemente vio la cara de un individuo, He saw your face él vio su cara and my face. y mi cara. He didn't hang on the cross and remember all of our sins just there. Él no fue crucificado y pensó simplemente en los pecados en ese momento de la humanidad. He had compassion on us before we even knew it. Él tuvo compasión de nosotros aún antes que nosotros existiéramos. And in that multitude, Y en esa multitud there were those that había aquellos saw your face and my face. que él vio su cara, pero vio su cara y mi cara. And he saw their heart and knew our heart. Y él conocía nuestros corazones, Because he knew us even porque before. él nos conoció aún antes que nos He was conociéramos a crying nosotros. and weeping for all of us. Él estaba llorando para todos nosotros. On that Palm Sunday, En ese Domingo de Ramos, he looked at his people, his disciples. él miró sus discípulos He wept for them. y lloró por ellos. Are they going to make it? Ellos van a poder hacer lo que tienen que hacer. He knew they were going to have to not only lay down their garments, but their lives. Él sabía que ellos no simplemente iban a tener que rendir sus mantos, sino rendir sus propias vidas. He knew what was going to happen. Él conocía lo que iba a pasar. It was on a Palm Sunday Fue en un Domingo de Ramos that Jesus sat on the hill que Jesús se sentó and he cried over you y lloró por usted and he cried over me. y lloró sobre mí. But you know what? ¿Sabe qué? One of the greatest reasons why he was weeping Una de las razones más importantes por lo cual él estaba llorando is because they missed the message. es porque ellos no entendían el mensaje. They didn't know what they had in their midst. No sabían lo que ellos tenían en sus propias manos. There are people here this morning, including young people, children. Y hay hoy entre nosotros, incluyendo niños, jóvenes, adultos, You do not have any clue what you could get a hold of. que ni entienden lo que usted puede captar y agarrar. God has so much Dios for tiene his people. tanto para su pueblo. If we just reach out and Si grab, simplemente lo agarramos, but we refuse pero rehusamos to take off de quitar our garment. nuestro manto y rendirlo. Rehusamos. No, that's mine. Esto es mío. There's no horse will walk over that. Ningún caballo va a tropezar mis cosas. Okay, I'll give him a palm, Bueno, mira, yo le voy a dar una palma, but I'm un not ramo, giving him my garment pero no le voy a dar mi manto because that's more precious to me. porque eso es muy precioso para mí. God wants the most precious thing you got. Dios quiere lo más precioso que usted tiene. And I promise you, Y yo les prometo, and I hate that expression, y no me gusta esa because you expresión, can't promise me anything, porque no me pueden prometer nada, because God can change it. porque Dios lo puede cambiar. But this is founded on the Word of God. Pero esto está fundado sobre I la palabra de Dios. promise you Yo les prometo that if you give it all, que si usted lo rinde todo, you're going to get something better. vas a tener algo mejor. But it's that first step Pero es ese primer paso of letting go. de dejarlo ir. Some of you won't let go. Algunos no quieren dejar ir.
Some of you are just like the Pharisees and Sadducees. I'm a Christian. Algunos son como los fariseos y saduceos. Yo soy cristiano. My hair is long. Mi pelo es My largo. skirt is long. Mi saya es larga. I talk right. Yo hablo bien. Or I wear sleeves all the time. And Yo I uso dress mis in my own mangas pants. y me pongo mis pantalones. I'm a Christian. Yo soy un cristiano, But you didn't give it all. pero no lo has vendido You're todo. holding on to something. Estás aferrándote a algo And Jesus knew it. y Jesús lo sabía. He knew Peter was holding on to something. Él sabía que Pedro se estaba aferrando a algo. I've often tried to figure out what was it that Peter was really holding on to. Y a veces yo he tratado de pensar qué es que Pedro se estaba agarrando. Because he didn't take him long to let go of it. Porque no fue mucho después que lo dejó ir. But he held on to something. Pero él se agarró a algo And Jesus knew it while he was weeping. y Jesús lo sabía mientras que él That's lloraba. the reason why he was weeping for his disciples. Por eso él lloraba por sus discípulos. Don't miss the message this morning. Que no se les vaya a ir el mensaje en esta mañana. God wants something from you. Dios quiere darle a usted algo en esta mañana. The first thing he wants is you. La primera cosa que él quiere es a usted. We don't want to be like all these people, No queremos ser como la multitud, caught up in the realm of the physical. capturados en este momento de emoción. That could be one of the things we're not giving up. Eso puede ser algo que no estamos rindiendo. We're so concentrated on the physical Estamos tan concentrados en lo físico that we forget about the spiritual. que se nos olvida lo espiritual. We're too caught up in this temporal life Estamos tan aferrados y enredados con lo material y esta vida that we forget about eternity. que se nos olvida que hay una eternidad. He spent his whole life, Jesus did, trying to get this message across. Su vida entera Jesús dedicó para poder proclamar este mensaje. I bring you hope. Les traigo esperanza. I bring you peace. Les traigo paz. I bring you forgiveness. Les traigo perdón. But it's up to you. Pero está en las manos de ustedes. This Palm Sunday Este Domingo de Ramos has not changed from 2,000 years ago. no ha cambiado desde hace 2000 años. Jesus is still weeping for you. Jesús todavía llora por usted. He is weeping for your family. Él llora por su familia. He is weeping for Miami. Él llora por Miami. What are we going to do about it? ¿Qué vamos a hacer? What are we going to do about it? ¿Qué vamos a hacer? Which one are you today? ¿Quién es usted hoy? A real follower? ¿Un seguidor de verdad? Or are you holding something back? ¿O estás aferrándote a algo? As we stand. Mientras que nos ponemos de pies.